Alors moi je suis Franck Thomas, je dirige la société Birdie Marine qui fabrique la première moto électrique sur foil, le Lupo, qui est un cruiser haut de gamme qui permet de voler sur l'eau littéralement en ayant les sensations de pilotage d'une moto à une vitesse d'environ 30 nœuds, ce qui fait 60 km/h. On est les seuls à avoir conçu sur la planète un engin de ce style pour l'instant et ils vont réellement pouvoir voir qu'on peut avoir du plaisir sur l'eau en respectant l'environnement et les riverains et les baigneurs. C'est une vraie nouvelle proposition dans les loisirs écologiques. Alors la MRX XL, c'est incroyable en fait d'avoir un événement aussi important autour du nautisme. On nous a autorisé à faire des essais en situation sur l'Erdre, ce qui va être carrément génial. Donc on est ravis de participer à cet événement.